Tinini TTADC hapangbai je loa jijak obakino season 2 ni je audition je chengjak lukorok sai phalaimani obakino khorang audition ralaimani mangplik nokno phunungmani bagai nokborni sugangai phaijak hingke obono tabuk sabo audition ni bagai select wngkha sabo kwsakha abo bini khuktuino जों detail bini khuktuino norokno phunuknai hingke bukuk nungno biani phaimani ang ani parang hingke bra khamandai ani mong khala shade barma nung tangbo sungmar japtoro ang tang thangmar japkha tang ketang thang rosap tini nung bobo haying jaka mane ladala sikida kiri kana I mean first time ba kisa nervous ngo but ang mane best no rui japkha obo haitana oro to kuno mane magical chara hayde bana obo tongkha type da kaham kor japkhamu ang believe khayo hands group tongkha type first class kamna engo no wansugo nung tini obo hay select mani bagai je audition ko samani bagai ni bukhaw bobo hay matongka mane obo ani dream and then ang dream no ang pursue khaine lamao thangtong so ang onek excited and ang onek hambai maru judge rong no ane select khaimani bagai ni nok nukhung rogole ni family rogono support da khlair chang tiye support khayo anama babu bor onek khushi no ana support khlain tong nung tini jokhon te audition ko sayang ka nung bobo haying khamu ang to hope to jibono mane yakar gla khamu but ang te bo chai to khamu ta asungi busuk tongthoka first ngai onek excited no onek na nogo thangi nai ang mane ani family member and relative rok no sanamu song that ang tiki no phai hine mane audition ta ngai je tini nung audition no je tiki mani or samung no bobo no nung rachapka nini dol haika bak baya sabaksa rok no nini tini ni audition ni je rachamung rachamani abro no kisa tang sabai khlaiei bongno khatong thori digari ang rachamani ngai to jadu ni sumoi ngai obon rachap khana ni shimano khorang chai ngai ya nakardi jadu ni sumoi khorang khana kapang berayo bolong ko bonai sorry nakardi kisap pogi tamka besak bai tanggo kagai kucu khai tanggo berai tasub dini ni shumoi asung hambai belai khen khana togle nang samni thani srengka nini kebo guru rok de tong kebo to kari ang sajung no je mansang no ang sereng phaike sajung no nungle tam pori da tongkho ang pori dongo class ang tabuk second year mane tabuk fourth sem ngai Union Christian College pori tong umur ke bisirong ani umur 19 nung bufur porikha bufur rosam srengka simse ang mane ang manage khayo ta bufur poinani ba bufur srengnani aba ang kaisa routine snaminao ngai tini ni je audition no phasangai nini bukhabai haikaba je next audition ni bagai je phane rok ni bagai bonang tam ko kchar mung tong nai I mean norok jodi musungoi tong hangke ta kiridi norok phaidi mane nong tale no funuk di mane failure angphano accept khaidi because failure hanga ke abo nonote bo upgrade khainai abo no tawara din norok mane jodi no musungoi tong khe norok a comfort zone ni phainai norok try khaidi norok bo participate khaimero next time ang koyo nong no bo anote bo support khaidi so that ang te bo nong ni buskango kaham richabui funugui I hope nong no ang entertain bo khaimana bagi ang nong no koyo support khaidi kemana ni khorang narok khnai mangkana mangplik ni bisingtui bini audition ni bisingtui jeng to nong no update phunugui tongkha norok nainai rok bo hingjaka norok comment ni bisingtui singhodi comment khlaiei manani bagai kenai tongnai rok rangchang takuk tai bukuk song tini ni mangplik omsuk jorotoi nyang siteng nai tongnai rong jotona hambai khulungka